Hello, hello. Welcome back to more Tales of Arise. I do apologize for being late. Work ran longer than I thought it would. So, to alleviate something like that happening in the future, if you look down below, I've added my Twitter. So if on the off chance somehow I'm late, you will now know. Oh, I dodged. Oh yeah, I don't have the flaming sword anymore. That's why. Huh? Okay, yeah. It's not gonna let me. Picking up where we left off last time, we defeated the Wind Lord, and Chion has been kidnapped by the Water Lord. Alfin has also regained his memory, but in the cause of he can now feel pain. Let us do some a little bit of fishing. What can I get here? Can I get anything? Piranha catfish pike. Okay, I can get the catfish. Catfish is X square. あまり見かけない魚だな。すごいよ、こんなのが釣れるなんて。What's the next one? We got piranha and pike. Do I have lure for those? ねえねえ、あそこなんかどう？ Not that type of pike.狙ってみるか。I could try and fit. I didn't even look to see what the combination was for. Anyway, this will be the last one, and then we'll continue exploring the area.Yeah.
Okay, so what happened again? Yeah, so after being in the dumps of not being able to rescue Shion, Hari convinced him to convince Alfin. Suck it up. We're going to rescue. And that's where we have ourselves right now. As we make our way. Cutscene. 暑いな。ああ、同じ暑さでもカラグリはもっと乾いてたのに、ベタベタして気持ち悪いや。おまけに蒸れるし、虫も多いし。大丈夫？フルル。フルル。確かに。ただ歩いているだけで体力が奪われていくようだ。木が生い茂っているせいで見通しも効かない。みんな隊長と敵の両方に気をつけろ。こういう時はさらに熱い風呂にでも入ってさっぱりするに限るな。どこにあるんだよそんなもん。アルフェンはあまり辛そうじゃないね。そんな格好してるのに。ああ、今まであまり感覚がなかったせいか、この暑さもどこか新鮮な感じがするんだ。それせっかく感覚戻っても結局倒れるんじゃ。 One of the things I did like off camera, I wanted to grind up some more money from fishing, but surprisingly not surprisingly, we cannot fast travel anywhereBecause of right now, we're pretty much stranded where we are. There is no boat to go back to the mainland. Nor... Okay, I guess I have to go that way. Okay. Like, there is no boat to go back to the mainland. Wherever... Like... We have... So it makes...So it makes a whole lot of sense that we cannot go back. Oh, come on!Okay, that's good. I could still use lightning blade. Where does this go? しかしまた鬱蒼としてんなこりゃ。うん、何もかも植物が飲み込もうとしてるみたい。私はメナンシアの森の方が好きだ。同感ですが、今お国自慢しないでください。まあ、攻撃あるのみ。そういうのは連打だ。止めに来る。やっと。それはやっと。Okay.
I thought you were already as a backup healer. Gohan, you are terrible as a healer. Mm-hmm.
では分不相応な場ではないか。きつかったよね。大丈夫ね。Where's the map? Okay, so...I need to go down this route. You got one more chance, Doom. What the...楽をさせてもらった。Thank you.
屋上の様子を見ねえか。Life bubbles 5, that's good. I could get one armor. 装備は見直したか? うん、結構釣ったな。こんなに種類がいるんだな。これで驚いてもらっては困る。まだ見ぬ魚が我々を待っているぞ。長い戦いになりそうだ。Let us grab that one with the XP boost. Thank you very much. Any others have an XP boost? This one does.Increases duration, reduces effect. Now, I'll just go with this one. 待たせたな。うんと食べてくれ。I will speak to Kyoharim. 付き合ってくれるか?聞いてみたかったんだが。何かね。他のスルドとはどの程度交流があったんだ。何度か顔を合わせて言葉を交わした程度だな。それも自分から望んでのことではない。アウメドラはあんたとそれなりに付き合いがあるような言い方じゃなかったか。あの女は誰にでもそうしてきたのだ。利用できるかその価値があるかどうかを見極めるために。だがレネギスにいた頃はあそこまで露骨ではなかった。してみると彼女もまた犠牲者かもしれんな。犠牲者?アウメドラな?レナ人にとってスルドに選ばれることはこの上ない名誉だ。王になることはそのさらに上を行く。生まれた時からそう教え込まれて育つのだ。実際それが自分の身に起きて舞い上がらないものは少なかろう。現にあんたがいるじゃないか。俺にしてみればよっぽどまともだ。まともなレナ人なら地位より楽器を求めるなどと例えを持っていても口に出したりはすまいよ。聞けば聞くほど
スルドブリガは不幸しか生まない気がしてくるな。だから終わらせると決めた。今さら被害者面などリンウェルにはとても聞かせられない話だな、うん、見張りを頼む。うん、さて食事を済ませたら行くとしよう。Cookies taste old。It's like box. Is there anything of interest this way? Like, why is there a fast travel point all the way down here? Yeah.Dive into maybe later. Maybe later. サクッと蹴散らしてやら。Wow. 新たな戦律。楽をさせてもらった。傷はないな。こういう連携
これまでの戦いが実を結んだな。Okay. 攻撃あるのみ。流れが来てんじゃねえか。ぶっ潰してやる。人類老齢客。交流連合さん。敵にやって。
めたまえ。引き締めていこう。I mean, it's like, I designate when I want to be left alone, and yet, they don't leave me alone. どうしたんだ？断崖は相当な難所らしい。ここらで一度休んだ方がいいと思う。でもシオンは待ってるんだよ。だからこそだ。え？断崖とやらがどれほどのものだろうと、我々の真の脅威はその先のボルラーンだ。ここで焦って消耗はできない。ましてや怪我は論外。そういうことだな。はい。それにアルフェンもまだ本調子ではありません。俺なら大丈夫だ。そうか。なら私が休みたい。それなら文句ないな。わかったよ。Once again, I apologize for starting late today. 今更だけどさ、アルフェンってどうやって300年も生きてるの？わからない。レネギスを離れてからカラグリアで気がつくまでのことは今も思い出せないんだ。まだ戻ってない記憶があったのか？一部の星船には眠ることで死を遠ざける装置があると聞く。本来は怪我や病に対する治療を得るまでの一時的なもののはずだが、それで300年眠り続けてたっていうのか。なんでそんなことに。君を逃がしたネウェリがそうした可能性は。どういう意味だ。レナである彼女なら君より星船の操作を理解していたのではないか。彼女がわざと俺を300年眠らせたとでも言いたいのか。Like Reinhardt, I must answer the call. 言葉が足りなかったようだ。ただ私は気になっている。シオンとミコ・ネウィリ、誰かが300年前の誰かの血を引くのは当然のことだ。だがその両方が同じ人物、つまり君に関わっている。これは偶然なのか。俺に聞かれたってわかるはずないだろ。いずれにせよ、ネウィリがそうしたというのでないなら何か手違いがあったのだろう。複雑な機械は往々にして故障を起こすものだ。誤解を招いたのは謝罪しよう。ねえ、思ったんだけどさ、アルフェンの仮面って心を抑えたりするものだったんだよね。それって眠ってる間ずっと被ってたんだよね。そうなるだろうな。300年間ずっと。ねえアルフェン、もしかしたらそれがアルフェンの記憶がなかった理由か。そして最も強く心に残っていた光景だけが夢として現れた。なるほど、筋は通っている。痛みが戻ったのも仮面が取れたことと関係あるのでしょうか。あり得るな。詳しいことはわからないが、精神への影響が肉体にも現れたのかもしれん。どうなってすまなかった。おかげで自分の謎が一つ、いや二つか、解けた。気にするな。私はどうやら空気を読むということが下手らしい。自分でそれを言うとことかな。シオン、無事でいてくれ。焦る気持ちはわかるが、休むときは休まないとダメだぞ。そうだよ、いざって時に力出ないよ。そうだな、ありがとう。うん、絶対にシオン助けようね。
As mentioned before, I am sorry that I need to end early. もう休もう。 And I'm sorry that I was late. Down below, I have added my Twitter to the links. Feel free to follow me on Twitter so you can catch when something like this happens again. And I maybe catch when I'm, if I end up coming late or if suddenly I can't make it. With hopes, I'll probably be on again tonight for a proper run of Tales of Arise. Otherwise, I'll see you again. Come see you again tomorrow. ビンウェルってさ、戦闘中によくブツブツ言ってるけど、あれって何言ってるんだ？なんで？気になる？あ、気になるっていうか、結構乱暴なこと言ったりもしてるし、日頃の鬱憤を呪文にしてるのかなって。親父のバカ野郎って叫んで気合い入れるとか、そんな感じか？ないよそんな映像。あれはそのなんとなく相手の雰囲気に合わせて言ってるだけで。相手？あ、だからその魔法の属性の精霊力っていうか、This episode will be real life gets in the way. お前、精霊力とは話できんのかよ。Oh, talk is gonna be an ultra brawl? 言葉に感情を乗せるとうまく働きやすいから。なあ、精霊力と会話できるんなら、明日の天気とかお宝が埋まってる場所とか聞けるんじゃね？ちょっと、本気で信じてないでしょ。悪い奴がいる場所に雷を落としたりとかさ。天雷の裁き、サンダーブレイド！あっぶね！何すんだよ！うるさい奴がいるところに雷を落としました。やっぱただこのままってのはダメだよな。何が？なんだよ、リンウェルか。私じゃ何かまずいわけ？いや、そういうわけじゃねえけどよ。ただ考え事してたから。珍しいんだ。茶化すなよ、真面目な話だ。あ、ごめん。俺さ、シスロディアでガナベルトのために働いてただろ。うん。目の前で蛇の目に仲間を殺されたせいだったよね。ああ、前は寝ると夢に見てうなされたりしてたんだけど、最近あまり見なくなってきてさ。よかったじゃない。何がダメなの？あれは俺のやらかしの一部なんだ。だから忘れちゃダメな気がして。夢に見なくなったから忘れてきたってこと？なんで？どうしてそう思うの？なんでって、俺頭悪いし。思い出せなくなったわけじゃないんでしょ？そりゃそうだけど。だったらそれって忘れたんじゃなくて受け止められるようになったってことじゃないのかな。受け止め、アルフェンみたいに。そうなのか？うん、そう思う。今日はすごいね。え？私はまだうまく受け止められてないから、自分のこと。リンウェル。All right. No more cutscenes. I'm gonna have to go. Thank you for stopping by for this short stream. Hopefully we'll
catch up again later tonight. Otherwise, hopefully I'll get to see you tomorrow. Take care.